Atu hakotu impase polítika ne'ebé la'o iha rai-laran, desizaun hotu fila ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nia liman. Kestaun ne'e hato'o husi konselleiru másimu AMP, Naimori Bucar, ba jornalista iha salaun Esperansa Elemoloi, Tersa ne'e. Naimori husu atu ema hotu pasiénsia hein desizaun ne'ebé mak Prezidente Repúblika atu foti, hodi bele hakotu impase polítika ne'ebé la'o iha rai-laran. Ita hotu-hotu tenke haree ona katak saida maka atu bele di'ak liu, buat hotu tenke fila ba Na'i Prezidente rasik. Nia mak tenke uza nia kompeténsia ida ne'ebé maka nia atu bele hatete dehan katak ida ne'ebé mak di'ak ba povu Timor-Leste. Entaun ida-ne'e mak ita tenke rona husi Na'i Prezidente. Tanba Prezidente mak iha kompeténsia, la iha ida tan, tanba ha'u sente katak susar uitoan ona. Só Prezidente rasik maka bele hola desizaun ida ne'ebé mak di'ak liu ba ita hotu-hotu. Buat hotu fila ba ita-nia. Saida mak ita atu halo iha nasaun ida-ne'e. Presiza mós ita hotu-hotu tenke pasiénsia, ita hotu-hotu tenke fó ba ita-nia líder sira ne'ebé mak oras ne'e sei iha. Liuliu maun Xanana rasik, maun Taur, maun Alkatiri, maun Ramos Horta, maun Lere, sira sei kompletu, oinsá sira bele atu haree ba sira-ne'e. Maibé mós tenke fila ba iha Na'i Prezidente rasik. Se Prezidente Repúblika diz. Nia dehan se bainhira Prezidente Repúblika mak hili dalan ba iha eleisaun antesipada, partidu KHUNTO prontu atu kompete, tanba ida-ne'e kompeténsia husi Prezidente Repúblika, no la'ós KHUNTO nia desizaun. Emerenciana Pinto, STL News.